Der Flori verschlampt sei Arbeit beim Mike un wegen den werd d'Rosi von die Schandi gestraft, weil sei Bremslicht net geht. Über des ruckt der Flori mit em Mike zamm un sagt ihm, dass er die Tankstell gekauft hat. Der Pfarrer un sei Schwester kriegen Husten un müssen recht keizen, aber mit einem ganz greislichen Zwiebelsud werden s' wieder. Danach bestellen s' im Netz a Zacherlfahner fürs Chirderfest, aber die liefern a ganz a verkehrte. Nachher naht er Pfanni eine, aber da laden s' unversehens an Kaffee drüber. Also zieht sich d'Sarah selm wie a Zacherl an un steigt auf a Leiter auf, dass alle sehn. Un weil's daheim in der Wohnung an sehern Verhau beieinander hat, glaubt d'Schandi, dass da einbrochen worden is. D'Ur-Uri bildt ihm ein, dass er Saxophon spielen lernen möcht. Un der Mike bringt's ihr bei. Un die ganzen Wirtsleit müssen sich den Krach anhören. Der Fanny sei preußischer Stiefsohn möcht nachher lernen, wie man am Klavier klimpert. Der Hubert schreibt da so a Gschmier zamm, dass koi Sau net lesen kann. Sei preußische Tochter möcht ihm es Schönschreiben beibringen. Aber das is ihm zu mühselig un drum redt er lieber es Handy eine. Es Hummerl möcht sein Alten wieder zurück. Aber der lasst sich zuerscht recht lang betteln. Schließlich fahrt's aber nachher zu ihm nach Preußen auf un holt ihn zurück. Un die zwei hand wieder beieinander un der Lorenz zieht auch sei Klag zurück.